Yang cegukannya berapa hari? 2 hari? 3 hari? 3 hari atau 2 hari? 3 harian itu. 3 hari? Iya. Sebelumnya pernah seperti itu? Enggak pernah. Enggak pernah? Enggak. Kemarin berobat berapa kali? Satu kali. Cuma 1 kali ke Pak Mantri ya? Iya. Cegukan enggak sembuh-sembuh gitu. Iya, betul. Siang malam? Iya. Enggak bisa tidur? Iya. Lemas? Lemas? Sampai melungker-melungker ya. Melungker-melungker. Oh, iya. Gimana rasanya nih? Sudah mulai mendingan? Lebih lemas rasanya? Sudah mulai ngurangi ya. Katanya Pak Jais sampai kawan Pak Jais Ismail ya. Klinik Cempaka. Dari sini langsung ke sana. Kok kenal sama Jason? Iya kan nek jualan kan di sana makanya. Serintian ya. Iya. Anaknya yang kecil itu kan mesti nungguin ini jadi bakso itu. Mudah-mudahan habis nanti sembuh ya. Iya, amin. Kurang berapa menit? 13 menit. 13 menit lagi. Biar lama-lama tambah sarafnya ini direlaksasikan. Mudah-mudahan langsung sembuh. Tapi kan tambah lama tambah enak kan ini cegukannya daripada tadi ya. Mulai lemes, mulai rileks ya. Kontraksinya kan mulai berkurang. Kan nggak lemes, insya Allah nanti bisa tidur sudah. Ya sudah, rasanya gimana? Rasanya gimana sudah? Nyaman sudah? Cegukannya sudah rasanya longgar, sudah enggak cegun-cegun sudah. Lebih enak ya, lebih lemas ya, di perut juga lebih enak. Ya mudah-mudahan sembuh seterusnya ya.